phuru, achai kha bosongo nwng mwnwi sulu. Mwnwi sulu, mwnwi sulu, mwnwi sulu. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Belai khe hambai chini takhukno. Tini 19 August 2023, tini hai salono chini 184 king Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarma bini achaimani sal, bo 1908 o achaio, tai thwikha bo 17 May 1947 o. 1923 o hwnkhe bo singhasono, raj singhasono achukha. Bo o kom somoio raja hisabe achuklangwi, bubagra hisabe jebhabe samung tanglangkha, abo jotono muitu khainai rok samung tang thangkha. Bo wngkha chini laibuma, chini history. Karon chwng 184 jona raja chanai ni bini bwsa bwtwi rok chwng bini kom. Chwng khatungjak. Ekhono politically, socially, economically chini position kwrwi bai chwng thwngjagwi mano, omo khaijak mano. Ekhono chini laibuma le chini raj poribar, chini o 184 king, tabukni chini raja tongnai hinkhe 186 king, Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur Debbarma. Bo chwngno twi dul chapnani bagwi chaitogwi tongo tabuk, bahai khe yok sama rwnani bagwi. Chwngbo bini logi tonglai, abo yok sama rw mano hwnwi chwng tabuk nai tonglaio. Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, bo onek kichu khailangkha. He was known as a modern architect hwnjago, adhunik rupokar hwnjago. Ebong raj amalo onek borok sao, onek rajnitik leader rok sao, kunu wngya, kunu khaijak wngya, omo hai. Raj amalo onek kichu khaijak. Nini airport bo raj amalo no wngo 1942 o. Hwnkhe omo hai khe nini Umakanta school, Budjong Chut, Maharani Tulsibati school wngthung, KB wngthung, nini Dharmanagar o college rok, marok marok, bebak raj amalo. Onek kichu khailangkha. Ebong chini Maharaj teisa kwthang tonglangkha khe, tei kisa samung tanglang mano. Chini belai unfortunate bo, kom bosor, 39 bosor boyos wng thwilangkha. Bini bwsla aphuru chini tabuk bortoman Maharaj bini babu Kirit Bikram Kishore Manikya Maharaj, bo bahai 13 bosor. Karon 2 bosorni bagwi bo singhasono ma achukha. Aswk phano abo nominal king hinjago. Hai phano buini le raja de raja ya, bo phano chini le raja. Chini bongsoni raja borok. Tak bo chwng chini Maharaj Pradyot Kishore no raja hinwi manwi tongo. Bui moda mani mani ya abo buini bepar. Bui ba buino, chwng ba chini bo, chini ba chini no, chwng ba khe ma tongo. Karon tamo hwnle onek kisu nukha. Raja hwnwi thangkha hwnkhe bororok bono belai respond rwo, sara rwo. Abono nugwi hemnang thwngnairok, political leader rok, political organization borok leader rok bono tamo raja hwn, bono raja hwnya khe sao, bo tamni raja ba gonotontro desh hai hwn. Gonotontro desh mung tong, rajtontro bai gonotontro tong. Raja raja no bo sini bagwi raja hai. Sei raja ni hisabe bo samung tangwi no tabuk borok no twi twi chapjak bo. Kono kono chwng bui bai thumjak bui bai thumjak. Abo phalo khwlai divided we stand. United we stand, divided we fall. Abo chwng tabuk khlai. Kintu chwng united khe ma tongnai, thansa khe ma tongnai. Chwng tabuk tini aro bwskango khlaina nango onek kok. Yok sama manai borok rok sacrifice khaina mindset bo khaimano. Je sacrifice khaimaya borok bo kunu dino yok sama manma jagao a andolon bo samil wngmaya. Karon sacrifice khainai borok bo to sacrifice khai wngkha bo nijini bagwi ya, somogroni bagwi se. Chini borok khe tamo ba ang no khaikhe ang no ma chana nangnai. Abono tabuk onek mukha. Kintu state holiday. Tini ni sal wngkha, joto sebok khainai, omo khainai, borok jotono chuti ma rwo Tripura o. Nini ADC no hoite. ADC no hoite nini office toffice joto jaga no bubagra ni achaima sal no observe khaidi, celebrate khaidi, joto jaga no. Obo agami dino teibo chwng tei tlangnai tlangya, chwng teibo phuarnai phuarya, teibo awaimung khlai teibo bono borom rwmani tei kuchugo tlangnai tlangya. Abo nini ani hamjakmani kok se phaijagwi. Nini laibumano nwng phuarnai khe phuarkha, nini laibumano nwng muthupna khe muthupkha, nwng phunukna khe phunukjakha, pholokna khe pholokjakha, abo nini ani bosong thani sa. chini raja no mai rwnani chwng oro kuno rang puisa nang. Chwng boni statue ba bini murti ba bini photo no twi lai kwrwi chwng bono borom rwlaikha, kom rwlaikha. Aswk bini santi hai. Aswk bini chini bisingo chwng thansa tongwi yok, omo khai chwng bono borom rwmani mantwi obono. Rang puisa ri kwrang kwrang ma mala charwi chana nangya. Main khe bwkha bai mani mani borom rwmani abo. Hwnkhe bini Maharaj ni Bir Bikram ni je bini rupokar, bini je samungrokno paiphlaiya samungrokno bahai omo khai tongmani bagwi chwng tabuk bini busuk Maharaj kok tabuk chaitugwi tongo. Bahai khe khai kwrangwi borokno tabuk yak samung rwmani, borokno muitu rwmani. Ebong bini ya adorshono nasingwi chwng potno onusoron khlai chwng agam twi thwilai. Omo hai khe chwng uansuk lai chwng bwskango thwilai. Abono ta chwng tini oro manjak khe oro chini oro Rongmala DC o, wngkha Rongmala DC, Rongmala bazar o. Charilam constituency ni Rongmala DC o bo. O jaga o bazar o onek chini netritwo rok manjak khe oro, oro tongnai rok, chini Tipra Motha ni leader, rank and file front leader rok kwbang tongnai. Borok ni dakti oro thangnai Bidhan Sabha nirbachon o birat nirongkush, prai 95% above vote manwi o jaga o Rongmala constituency ni oro polling station duita tongo. Khub kaham vote mankha oro, borok jati hamjaknai, dopha hamjaknai, dopha hamjaknai, dopha chapjakma jaga o sob somoi usui tongo, bwskango abuk tongo. Jephuru phano Tripura rajyoni bisingo bisi, bo bisi bisi ha hamjakmani, dopha hamjakma jaga o yapri rwkhuk, thansa o chapjak khuk tongkhe, o bises khlai Charilam constituency ni o Rongmala DC belai ekta guruttopurno DC. Oro hamjakma mana sana danda o sacrifice, dedicate borok mang tongo oro. Ang belai hambai ma rwo oroni borok rokno, oroni leader rokno. Jate kore omo hai kheno barkarar borabor tongna wngthung, agami dino chwng rajani achaima salno tamo bumung mangna ba nogo nogo se palangya nango chwng. Omo hai khe khlai chwng teibo kolok khai kuchuk khlai chwng bono borom rwi thangmani bagwi chaitugwi malai khe.